Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian sejarah kenabian dengan menggunakan kitab Khulasah Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin, yang juga nanti disambung dengan Siratul Khulafa, sirahnya para khalifah-khalifah Ar-Rasyidun, yang ditulis oleh Al-Ustaz Umar Abdul Jabbar, juz 3. Kita lanjutkan halaman 47. Ad-darsu salasun utai pelajaran kaping 30. Iku maqtalu Utsmana, terbunuhnya Sayyidina Utsman radhiyallahu an. Kana ono iku ya apa kelakuan. Kana wis ono apa kelakuan. Iku ya ghlibu. Kaprah, biasa kaprah, biasa terjadi, artinya terjadi kayak tradisi ini Sayyidina Utsman. Ala Utsman ing atase Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu apa al-hilmu, sifat aris, tidak segera bertindak, orang mentolonan wonge. Jauh berbeda dengan era-era zaman Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kan tegas. Beliau era sang penuh dengan aris, sifat aris itu. Nah, ngomong salah dikei kesempatan, saya mau berubah, tobat, tidak segera diambil tindakan. Wa husnun niyati, lan niat sing bagus. Tapi akibat dari tindakan itu tidak cepat tanggap istilahnya. Fatahama maka nuduh sapa ba'dun nasi, sebagian menungso umalahu ing pegawai-pegawene gubernur-gubernure Sayyidina Utsman bil jauri wal zulmi, bil jauri kelan kezaliman, wal zulmi tegese kezaliman. Iku jenenge ataf tafsir, ataf untuk menafsiri. Fatrabu mongko padha menuntut ngono sapa ba'dun nas minhu sange Utsman istibdalahum ing mengganti umalahu. Iki gubernur-gubernur sing zalim dituntut karo sebagian manusia, minta kepada Sayyidina Utsman untuk diganti saja. Falam yujib mongko ora nyembadani sapa Utsman tolabahum ing tuntutane ba'dun nas. Yo apa tidak segera mengambil tindakan ngoten. Lah kuwi ngono kuwi padha wae. Orang-orang yang gawe perkara ngono mau kuwi yo karena dia tidak suka dengan gubernur pilihannya Sayyidina Utsman. Istilahnya golek-golek perkara ngono lho. Barang sithik cilik digedhekno. Pemenang sing gedhe wis gedhe, cilik wis digedhekno pemenang sing gedhe. Tambah gudem. Lah mereka itu bisa jadi adalah pendukung gubernur lama yang dipecat oleh Sayyidina Utsman. Kan diganti karo sing isih mambu family, keluarga karo Sayyidina Utsman. Itu sudah membuat mereka tidak suka pada Sayyidina Utsman. Wah, Sayyidina Utsman ini masih diganti keluarga ini, sing dhisik apik. Lah ketika ada kesalahan sidik terus gede-gede no, pemenang gede mau tambah gudem. Ternyata mereka ini
menyusun, tidak hanya mengkritisi, sudah menyusun gerakan misalnya. Menyusun gerakan. Fahayyaju mongko padha provokasi sapa ba'dun nas. Tahyij itu provokasi. Provokasi. Ahla Misra ing penduduk Mesir. Jadi ada sebuah, kayaknya ada skenario gerakan di bawah tanah, wallahu alam. Ini provokasi. Penduduk Mesir, gubernurmu sing dhisik kan luwih apik timbang sing saiki. Kon banding-banding sing saiki ngene elek-elek sak pole. Sing dhisik diunjuk-unjukno. Soalnya gubernur sing saiki ora bermanfaat. Tadi kembali sebenarnya gubernur yang ditunjuk oleh Sayyidina Utsman dari keluarganya itu, begitu pula gubernur Syam itu mampu mengejawantahkan keinginan khalifah untuk membentuk al-Ustulul Harbi di Mesir dan al-Ustulul Harbi di Syam. Nek kadung digawe benci kuwi mbok ana pembangunan apike kaya ngopo kaya mau. Gawe armada laut dan belum pernah ada di zaman Sayyidina Umar, durung ono. Mana zaman Abu Bakar durung ono. Nisbate era Sayyidina Utsman kaya ngono. Mereka mampu mendirikan 2 armada laut di Mesir dan di mana? Di Syam, Syria. Ternyata itu ya sebuah apa ya, keberhasilan. Tapi poros kadung digawe nesu. Terus nesu emosi wis. Sing apik-apik ra ketok kabeh, sing kowe tok weli-elike tok. Tidak ada pertimbangan iki sing apik iki barang ora dipertimbangkan, wis pokoke ganyang. Zaman itu diprovokasi ganyang Malaysia. Kaya Malaysia weli wis gak ono apike blas. Wis kayak gitu, itu dunia politik angil nggih. Wal Kufah lan daerah Kufah juga begitu. Ada gerakan-gerakan sing provokasi penduduke. Fasaru mongko padha bruntak ngono sapa ahli Misr wal Kufah. Bibit senatin sebab ana fitnah. Tawalla kang wis menguasai atau menguasai tadbiroha ing pengaturane ngono wae. Menguasai pengaturane fitnah sapa Abdullah bin Sabah. Mesti ada itu. Ya, dulu kan saya sudah bilang Abdullah bin Sabah orang Yahudi ini yang mempunyai 500 pasukan militan. Atau 300 pasukan militan. 300 pasukan militan sing pokoke manut karo dekne. Meskipun pasukan itu dimasukkan sebagai pasukan Islam, yo ngaku Islam. Ning tetep manut karo dekne Abdullah bin Sabah. Dan kekuatan inilah yang pada perang Uhud nggih, 300 ini yang kemudian mengundurkan diri tidak ikut perang Uhud itu. 300 ini gawe kegoncangan rabarbar. Otaknya ya Yahudi. Gawe provokasi di Mesir ngantek wong Islam Mesir berontak karo gubernure. Ya kuwi pasukan kuwi. Militan betul mereka. Di Kufah ya kuwi. Tapi orang Islam pernah menyadari waktu kuwi. Karena mereka berperilaku seperti Islam munafiknya. Alladzi tadhahara kang ngetokake sapa Abdullah bin Sabah mau bil Islami lawan Islam. Dohire diketokno Islam. Kok perlu aku jubahan ngono. Ya, sorban kudi jubahan tasbih ngantek sak meter lewer. Orang percaya dong dengan apa bentuk-bentuk dohiriyah.
umumnya orang awam. Sing iso mikir kan wong sing alim-alim. Apa provokasinya masuk di nalar mereka. Ya nek kon gawe provokasi sing masuk ning nalar ya pinter bae to. Mantan-mantan Yahudi pancen gaweane. Pasaro mau kudu berangkat sapa aswaru para pemberontak mau. Wis pokoke iki kuncine siji. Kekacauan gubernur dolim kuwi kuncine siji. Ha sing ngangkat Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman menjadi tertuduh yang harus digulingkan, ya malah repot sampai. Waduh, asalnya mereka berontak terhadap gubernur sing disalah-salahke gubernur. Tapi suwe-suwe sing disalahno Sayyidina Utsman. Karena dianggap dalangnya. Misra sing Mesir wal Kufah wal Basrah. Libatin militane kuwi mampu menggerakkan orang-orang banyak dari Mesir, Kufah, Basrah untuk masuk ke kota Madinah. Waki wonge. Terus istananya itu katakanlah kantor Sayyidina Utsman dalam Sayyidina Utsman dikepung. Terus ini istana zaman dhisik ya rumah biasa. Dikepung. Terus mereka menuntut pada Sayyidina Utsman. Tolong itu dipecat gubernurmu itu. Ya. Atau kalau kamu tidak mau mecat gubernur itu, kamu sendiri suruh mengundurkan diri Sayyidina Utsman. Kamu buat diri saja dari khalifah, dianggap khalifah tidak mampu, tidak becus. Wah, jan dunia politik mulanya enak orang ahli tenan, orang pinter, ya. Wongnya orang gampang terpengaruh situasi kondisi. Jadi dia bisa menanggapi secara objektif. Silakan masuk politik. Tapi nak politik ngawur-ngawuran, ya. Ono apa ayo diadem kaya apa dolanan ngono ya aja. Politik yang betul-betul kemanfaatan. Wa talabunan padha nuntut sapa suwar mau. Sawise ngepung omahe Sayyidina Utsman. Minal khalifati sing khalifah Umar Sayyidina Utsman. Azla ummali yang memecat gubernur-gubernur itu pecat itu. Atau kalau panjenengan tidak memecat aukhal anafsi atau memecat dirinya sendiri Utsman, Sayyidina Utsman kalau memecat dirinya sendiri, kalau mengundurkan diri ya. Wamtana amang menolak sapa Sayyidina Utsman. Karena menolak untuk memecat dan menolak untuk mengundurkan diri, para pemberontak nekat, fahasaru, mongko padha ngepung sapa suwar. Ing Sayyidina Utsman. Barang wis kepungan cukup lama, summa tasallaqo nuli menek bareng omahe tutupan dong ya. Menek menduwur. Sapa ba'dhum sebagian daripada suwar mau. Jidara dari ing temboke daleme Sayyidina Utsman. Wa qataluh lan padha mateni ngono sapa mereka. Ing Sayyidina Utsman. Jadi fahasaru mongko padha ngepung sapa suwar mau. Ing Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman dengan tenang masih puasa. Sayyidina Utsman itu senang puasa Senin Khamis. Terus kemudian beliau itu termasuk hafidhul Quran, hamilul Quran. Senang deres Quran. Deres maca Quran dhewe. Dikepung itu dia tidak minta tolong kepada pasukannya untuk menghalau.
pengepungnya. Jadi welas asih ini ngono kuwi. Sebenarnya Sayyidina Utsman kalau mau bisa saja dong mengerahkan pasukan yang masih setia sama beliau untuk mengusir para pemberontak itu yang demonya sudah demo anarkis, sudah harus turun. Oh ternyata karena beliau tidak minta tolong pada pasukan, beliau masih tenang-tenang saja gitu. Malah baca Quran, masih puasa. Terus dibunuh lah yang ono menek ning dhuwur omahe. Terus medun mengisor puate ini Sayyidina Utsman. Yuk, sampai teganya gitu, membunuh seorang yang jadi menantunya Rasulullah 2 kali. Itu yang pertama. Yang kedua, Sayyidina Utsman itu termasuk 10 orang yang Rasulullah menjanjikan 10 orang itu akan masuk surga. Di antaranya adalah Sayyidina Utsman. Kok sampai hati wong sing wis dicap, wis diprediksikan Rasulullah masuk surga kok dipateni. Lah sing mateni ku besok piye? Mosok mungkin wong sing mateni ahlul jannah kok mlebu swarga kan ora mungkin. Wong sing mateni mantune Rasulullah ping pindho mosok arep mlebu swarga. Itulah kepentingan politik. Hati-hati ini. Bagi mata hati mereka sudah tertutup. Mata melihat tapi tidak melihat. Mata mereka, hatinya tertutup sudah. Watala wis mateni ngisor deloki. Sapa Hamron ibnu Sudan. Asyaqiyu wong sing cilaka. Wa fatahala wis buka sapa Hamron. Alal muslimin ing ngaten wong Islam bab syarri ing pintu kejahatan. Wasyqa lan perpecahan. Akibat dari itu wah wis suasana kacau balau dan perpecahan. Wa hale utawi Sayyidina Utsman ketika dibunuh itu, pancen beliau itu ngono kuwi sifate ngono lho. Jadi welas asih kon mecate ngoselang diteliti dhisik lan diteliti kesuwen. Apa meneh sing ngusulke mecatmu pancen beliau punya intelijen apa sini. Oh iku pendukung gubernur lama misalnya. Wahal Sayyidina Utsman iku saimun dalam posisi puasa. Yatslu halim maca sapa Sayyidina Utsman Al-Qur'an ing Al-Qur'an. Ya Allah, kaya sampai hati wong poso maca Qur'an mantune Rasulullah dijanjikan pasti masuk surga di antara 10 orang. Sumana habu nuli padha ngerampok. Sapa Suwarmo. Apa yang dimiliki Sayyidina Utsman dirampas semua. Dan itu tambah sengaja to kuwi. Apa hak mereka mengambil harta bendanya Sayyidina Utsman? Wis ngawur pisan-pisan. Ora dunia politik ngono kuwi wis. Rumangsa berhasil mati Sayyidina Utsman dirampok. Darau ing dalem Sayyidina Utsman. Wa zalika utawa kejadian dibunuhnya Sayyidina Utsman. Iku fi Dzulhijjah di bulan Dzulhijjah. Ya Allah. Sanata khamsin wa salasin dalam tahun 35 minal hijrah. Wa umruhu ta umure Sayyidina Utsman iku isnatan wa samanun 82 sudah sepuh beliau. Lah itu biasanya wong sepuh kuwi kan orang mentalanan, orang mosek to, ngene sareh kan ngono. Tapi sing kae pemberontak wis ana tujuan. Ya wis ngawur terus. Wa muddatu khilafati uta masa pemerintahan Sayyidina Utsman iku isna asyara rolas apane aman taune. Wa kana ana qatluhu terbunuhnya Sayyidina Utsman iku sababan dadi sebab pengdisamil muslimin dalam terpecahnya orang Islam batafaruqihim lan bercerai-berainya al-muslimin. Wah wis ora ana kekompakan meneh. Khulasatu sirati Utsman ai hadi tegese utahe iki ringkasan tindak lampah Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu
wa khilafatu lan masa pemerintahan Sayyidina Utsman. Nah, kabar bingung ngaji ini tuh ya, memperingati tahun baru Hijriah dengan pengajian. Ojo ditinggal turu, apa turu ya. Saya mau orang ngaji paling turu toh. Ya, daripada turu. Ya kita memperingati dengan ngaji ini. Tinggal niat kita di hati kita untuk mengkaji sejarah Islam kayak gitu biar kita paham. Huwa utai Sayyidina Utsman iku Utsman bin Affan ibnu Abil As. Ulida istirarake sapa Utsman ba'da miladir Rasul. Sausai kelahiran Rasul sallallahu alaihi wasallam binahwi khamsi sanawat lan kacek 5 tahun. Lebih muda Sayyidina Utsman 5 tahun. Wa syabba lan terbiasa sapa Utsman al akhlaqil karimat yang atase akhlak sing mulya wonge sareh. Awet muda ya sareh, sabar. Lah, pada peperangan Rasul gimana? Ikut beliau. Padahal beliau orang kaya ya. Ikut terus. Wa hadaran mengikuti sapa Utsman jami'al ghazawat ing sakabehane peperangan. Kecuali satu, illa ghazwat Badrin, kecuali perang Badar. Nah, perang Badar kan garwane sakit keras. Rasulullah sendiri ya setuju, udah kamu nggak usah ikut aja, istrimu butuh perawatanmu. Nah istrinya itu kan garwane istrinya Sayyidina Utsman itu kan putrinya Rasulullah. Ya, kemudian meninggal dunia terus diganti putrinya yang lain. Wa amfaqolan telah menyerahkan infak sapa Utsman malahu ing bondone Sayyidina Utsman. Bi ghazwati Tabuk ing perang Tabuk. Lah yang hebat itu waktu perang Tabuk Rasulullah itu pidato, kita masih butuh bantuan banyak untuk perang Tabuk ini. Waktu itu keadaan ekonomi umat Islam sedang parah. Ayo, banyak yang ingin ikut maju perang, tapi tidak ada sangunya, nggak ada. Padahal untuk ke Tabuk itu kan butuh bekal pasukan. Kemudian juga tunggangannya tidak ada. Kan orang maju perang zaman Rasulullah itu kan harus punya 3. Oke. Harus punya bekal nanti di perjalanan. Kemudian yang kedua harus ada tunggangannya. Yang ketiga peralatan persenjataannya. Lha kuwi sing mono wong sing duwe peralatan senjata tok pengen maju. Lah padahal perjalanan jauh. Perjalanan lebih dari 1000 kilo. Waktu itu naik onta itu kan butuh bekal yang cukup banyak, juga kendaraan. Kalau jalan kaki ora tutup-tutup lho. Enggak nyampe-nyampe. Kayak gitu itu. Siapa yang mau menyumbang? Terus diam semua karena sudah nyumbang sama mampu mereka. Masih kurang. Siapa yang mau nyumbang? Sayyidina Utsman mengangkat tangan. Saya Rasulullah, saya akan nambah. Berapa? 100 onta. 100 kuda onta. Terus beserta peralatannya komplit untuk pasukan itu. Terus Rasulullah terdiam, terima kasih. Berikutnya lagi masih kurang ini, siapa? Diam semua, tidak ada yang mau menjawab. Sayyidina Utsman angkat tangan lagi. Saya ya Rasulullah, 100 onta. Apa 100 kuda. Yang ketiga Rasulullah mengatakan begitu. Saya masih kurang ini pasukan ini. Butuh alat angkutnya. Entah kuda, entah onta. Sayyidina Utsman sekali lagi ngangkat tangan. Sayyidina Utsman kemudian memberikan sampai 300 onta atau kuda itu kepada pasukan Rasulullah itu. Apa yang terjadi? Rasulullah itu sampai bikin komentar begini. Kayak Rasulullah sudah tahu nanti dia Sayyidina Utsman ini akan banyak orang yang tidak menyukai dan mungkin sampai membunuh. Tapi kalimatnya itu mengingatkan Rasulullah.
yang intinya la dhaira ala Utsman ma fa'alahu ba'dal yaum. Tidak akan membahayakan Utsman apapun yang dilakukan oleh Utsman setelah hari ini. Gampangannya Sayyidina Utsman iki wis toh umpama maksiat kaya ngopo wae mesti di ngapura Gusti Allah. Sampai begitu Rasulullah. Karena saat-saat perjuangan sudah orang lain sudah tidak mampu tampil membantu, Sayyidina Utsman yang membantu. Habis-habisan seperti itu. Kalau tidak keliru kalimat Rasulullah itu la dhaira ala Utsman ma fa'alahu ba'dal yaum. Setelah hari ini sudah tidak ada lagi membahayakan pada Utsman apa yang dia kerjakan. Kayak Rasulullah sudah punya isyarat itu. Kinggo bakal kena fitnah yang gede. Yo delalah meneh ya kersane Allah ya. Sayyidina Utsman iku diparingi ali-ali karo Rasulullah. Delalah waktu ali-ali dipakai itu siapapun orang tokoh yang dihubungi oleh Sayyidina Utsman ya baik-baik saja, oke-oke saja. Setelah itu setelah Rasulullah wafat ya, Sayyidina Utsman jadi khalifah tadi. Delalah ali-aline kuwi kecemplung ning sumur. Mbok lagi hidup banyu piye ali-ali kecemplung ning sumur. Sumure kan ada dikuras habis, akhirnya tidak ditemukan ali-ali pemberian dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya bukan mempercayai ali-ali, tidak boleh orang percaya. Tapi bahwa itu berkah. Ali-ali pemberian Rasulullah penuh berkah. Dari Allah pemberian berkahnya. Kalau gitu ya tidak mengapa. Delalah tipu kecemplung hilang. Gule tidak ketemu. Ngadak di sat. Ya banyak kejadian-kejadian kayak gitu. Ya. Yo kita lanjutkan yo. Wa hadaran nekani musdaya sebuah Utsman. Bahwa amfaqawes malahu ing bondone Sayyidina Utsman fi ghazwati Tabuk ing perang Tabuk. Wa kana lan ana sapa Sayyidina Utsman. Ini lagi keistimewaan beliau. Iku katiba wahyi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau itu sekretarisnya Rasulullah untuk mencatat wahyu Allah. Kan begitu Al-Qur'an turun itu kan tidak hanya dihafalkan. Sayyidina Utsman dipanggil, tulis. Senulis itu Sayyidina Utsman. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tazawwaja. Lagi lan ngrabeni sapa Sayyidina Utsman. Nak langsung kakak beradik dirabi ra kena haram. Ya. Tapi kakak esek dirabi. Tidak kakak meninggal dunia. Dunia adike. Kakak jenenge Ruqayyah. Ruqayyah meninggal adike Ummu Kulsum di rabekke karo Rasulullah ning ngene Sayyidina Utsman. Wa tazawwaja ngrabeni ngono sapa Sayyidina Utsman bibintayi Rasul ikran dua putrinya Rasul. Ruqayyah tahya Ruqayyah wa Ummi Kulsum. Walidalan krana arae niku wau tazawwaja mau rabi sampai dengan dua putrinya Rasul. Summiya diarani sapa Sayyidina Utsman Zannurain. Ing wong sing duweni dua cahaya. Ya seperti Rasulullah mengangkat seseorang untuk jadi menantunya kan mesti orang sembarangan tuh ya. Nggih. Mesti orang yang pilihan. Yang carane mesti umpama ana eleke wong kuwi mesti wis dibisiki Jibril. Aja karo kuwi, liyane wae. Mesti ngono. Ternyata dipek mantu ping pindho. Lho kok isih tegel men dipateni lho piye ngono. Mbok aja ngono yo. Pancen nek kadung keras iki piye? Rawa murah men. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Sing mateni cilaka besok ning akhirat tetep. Wis kaya ngono kok ibate. Mubaya'atuhu.
di beatnya Sayyidina Utsman ba'da dafnil khalifah sausai dipendeme khalifah Umar ya Umar Sayyidina Umar wafat sudah dikuburkan ijtama'a jadi kumpul sapa asitatu 6 orang alladzina yang akeh ahida wis menunjuk ilahi mareng asita sapa Umar bisyura kelawan melakukan musyawarah bi ikhtiyaril khalifati kanggo milih khalifah wa tafaqulan mereka bersepakat akhirnya dalam persyaratan alam bayati Utsman yang atas bayat Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Setelah itu fabaya'a maka nuri bayat hu ing Sayyidina Utsman subhanallah masyarakat. Wa qad aqarra lan temen wis netepake sapa Sayyidina Utsman jami'a ummali Umar ing sakabehane gubernur-gubernur tunjukane Sayyidina Umar. Pertama kali semua gubernur Sayyidina Umar tidak diganggu, tapi sumastabdala nuli gawe ganti sapa Sayyidina Utsman ba'dhum ora ba'dhum dadi maf'ule istabdala ba'dhum mengganti yang sebagiane umal maula kuwi sing dadi masalah jadi ngangkat nurunkan gubernur bi ghairihim kelawan seliyane jami ummali Umar akhirnya dari itu bikin kekacauan karena orang diturunkan tanpa salah diganti merasa tanpa salah diganti kadang isin wah melakukan perlawanan belum lagi mungkin orangnya tidak melakukan perlawanan tapi orang-orang sekitarnya yang mendukungnya ora trimo wa akhadat lan tumandang sapa ba'dul buldan sebagian wilayah-wilayah iku tangkudu merusak sapa ba'dul buldan al-uhuda ing pira-pira perjanjian wa fa arsala mongko kirim sapa Sayyidina Utsman ilaiha maring ba'dul buldan al-duyusa ing pira-pira pasukan fa akhda'a mongko bisa nundukake sapa Sayyidina Utsman ha ing ba'dul buldan futuhatu maka kan kamu berpikir kan aneh wong omahe dikepung Sayyidina Utsman mesti entah berapa persen dari pasukan itu mesti ada yang loyal sama beliau tadi lah kenapa pasukannya tidak dipanggil dalam sejarah itu coba perhatikan jadi termasuk Sayyidina Utsman ya orang ngira lah bahwa mereka sampai setega itu juga tidak mengira beliau futuhatuhu apa jenenge futuhat yang dilakukan oleh Sayyidina Utsman yaitu membuka daerah pembukaan daerah-daerah Islam baru jamaah wis ngumpulake sapa Utsman radhiyallahu anhu asyama ing daerah Syam yang sekarang ini terbagi menjadi 4 negara Syria, Palestina yang sekarang diserobot oleh Zionis Yahudi, kemudian Yordania dan Lebanon. Diserahkan suatu negeri yang besar Syam itu tadi untuk digubernuri dipimpin oleh Muawiyah, bareng Muawiyah. Lah Muawiyah itu isih famili kalau Sayyidina Utsman, wong wis mendugai iki krana famili. Tapi sebetulnya Muawiyah itu bukan hanya famili. Memang dia pantas untuk jadi gubernur sebenarnya gitu. Makanya dan orangnya cerdas Sayyidina Muawiyah. Ya bayangkan dari tidak punya armada laut sampai punya armada laut besar Syria itu. Ketika gubernurnya Muawiyah. Li Muawiyah tamareng Muawiyah faqoma moko nuli melakukan sapa Muawiyah berdiri melakukan bil ghazawati kelan peperangan perluasan wilayah baron ing dalam daratan wa bahron dan laut karena beliaunya sudah punya
al-ustulul bahri, armada laut. Hatta balagha sehingga tumeka sapa Sayyidina Muawiyah tadi dalam gerakan dakwahnya itu umuriyata ing daerah Umuriyah wa Taflis. Waftataha lan buka sapa Abdullah bin Sa'ad sawahila Afriqiya ing pantai-pantai Afrika. Kullaha ya sekabane sawahil. Wah, ini perluasan Islam cepat karena ada armada laut. Fawallahu laiki karena dia berhasil di Afrika kayak gitu, Abdullah bin Sa'ad ini dipasang oleh Sayyidina Utsman untuk jadi gubernur Mesir. Lah gubernur Mesir yang lama namanya Amr bin Al-As rumangsa ora salah dipecat yo gelo apa meneh pendukung-pendukung setiane ngono lho. Ah pancen yo kudu hati-hati tenan wong kuwi. Pamalla mengkonuli mengangkat sapa Utsman hu ing Abdullah bin Sa'ad mau. Abdullah bin Sa'ad diangkat jadi gubernur Misra ing Mesir. Wa azalal memecat sapa Sayyidina Utsman Amr bin Al-As. Wajah hazalan nyiapake sapa Malikur Rum, Raja Romawi, ustulan ing sebuah armada laut. Fasaro mongko nuli berangkat ilahi maring ustulan mau sapa Abdullah bin Sa'ad bi ustulihi kan armadane Abdullah bin Sa'ad. Abdullah bin Sa'ad juga punya setelah jadi gubernur di Mesir juga membuat seperti Muawiyah yang di Syam, membuat apa? Armada laut. Wah. Romawi kayak gitu, Abdullah bin Sa'ad kami juga sudah punya armada laut siap menghadapinya. Lah, tidak hanya armada laut Mesir yang dipimpin oleh Abdullah bin Sa'ad, tapi juga armada Syam, Syria yang dipimpin oleh siapa? Muawiyah. Wa kharajalan metu sapa Muawiyah tu bi ustulihi kelawan armadane Muawiyah. Armada laut Romawi yang sudah senior itu dilabrak oleh junior Mesir dan Syam, ternyata kalah mereka yang Romawi tadi pasukannya kocar kacir mundur. Pan hazamat mengode di kocar kacir mundur sapa Maroki Burumi apa rombongan pasukannya Romawi. Wastaulalan nguasani sapa al-muslimun alaiha ing atase Marokib. Yo prau-praune kapal-kapalemu dalam rombongan itu sebagian dikuasai umat Islam. Wah, ya berarti setelah perang dengan Romawi itu armada laut Mesir maupun armada laut Syria menjadi kuat kan. Itu tambahan apa? Kapal-kapal perang yang dirampas dari Romawi. Wa fi ahdi Utsman dalam masane Sayyidina Utsman. Tamma wis rampung apa Fathu Faris. Terbukanya Persia. Sanata wahidatin wa salasinul hijrah. Ada yang mengatakan bahwa armada laut Sayyidina Utsman itu sudah keliling dunia. Bahkan pernah menuju ke Cina sambil berdagang dan dakwah. Mampir di Aceh katanya. Wallahu alam. Itu jadi era awal Islam itu sudah sampai Indonesia di Aceh. Katanya begitu. Itu armada laut yang sebetulnya awalnya langsung mau ke Cina, tapi untuk mencari tambahan bekal mampir ke Aceh. Mampir Aceh sambil dakwah. Maqtaluhu terbunuhnya Sayyidina Utsman. Menurut sebagian riwayatnya, Ittahama menuduh sapa ba'dun nas Ummal Utsman ing gubernur pilihane Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu bizulmi kelawan kedzaliman. Wa talabulan padha nuntut ngono sapa Ummal ba'dun nas nuntut sapa ba'dun nas minhu sange Sayyidina Utsman istibdalahum ing mengganti mereka itu Ummal.
Falam yujib mongko ora nyembadani sapa Utsman tolabahum ing tuntutane ba'dun nas mau. Fasaru mongko padha bruntak ngono sapa ba'dun nas alaihi ngatasi Utsman. Wasaru padha mlaku sapa ba'dun nas. Min mlaku ning Madinah, min Misra sang Mesir wal Kufah ilal Madinah. Fahasaru moko padha ngepung sapa ba'dun nas al khalifah yang khalifah. Summa tasallaqo nuli munggah menek sapa ba'dhum didar dari ing tembok rumahnya Sayyidina Utsman. Wa qatalu lan padha mateni ngono sapa ba'dun nas ing Utsman. Wa huwa halit Sayyidina Utsman iku shaimun wong sing lagi poso. Yatlu tur iku lagi maca ngono sapa Sayyidina Utsman Al-Qur'an ya Al-Qur'an. Summa nahabu nuli padha ngrampok sapa ba'dun nas darahu ing rumahe Sayyidina Utsman. Wa dzalika utama konolah qataluh mau iku fi Dzulhijjah dalam bulan Dzulhijjah. Sanata khamsin wa salasin tahun 35. Wa umruhu halata umur Sayyidina Utsman iku isnatan wa samanun 82 apane sanatan taune. Wa muddatu khilafati uta masa pemerintahan Sayyidina Utsman iku salasa asyarata 13 apane aman taune. Oh, nak taune aman se bi salasata asyara. Iku salasata asyara, ora salasa asyarata tapi salasata asyara. 13 apane aman taune. Wa kana ana pokok terbunuhnya Sayyidina Utsman iku sababan dadi sebab tafarruqil muslimin dalam berpecahnya umat Islam. Walhamdulillahirabbil alamin.